อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอันหนึ่งสำหรับที่ให้ผู้ปฏิบัติเราพิจารณาเข้าไปง่ายๆเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็เห็นเรื่องของโลกว่ามันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงอย่างนั้นมันก็ไม่เที่ยงอันนั้นมันก็เป็นทุกข์อันนี้มันก็เป็นทุกข์จิตใจเราก็เห็นนี่คำกถาเลยว่าจิตใจของเราก็ออกเบื่อแล้วเบื่อรูปก็เป็นอย่างนั้นเสียงก็เป็นอย่างนั้นกลิ่นก็เป็นอย่างนั้นรสก็เป็นอย่างนั้นความรักก็เป็นเพราะนั้นความเกลียดก็เป็นอย่างนั้นเบื่อไม่อยากไปยึดไม่อยากไปยึดมั่นถือมั่นแล้วในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในพระเนตรมาทำใจออกจากอุปทานนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ให้สบายมองดูเฉยๆไม่ก็ไปยึดมั่นถือมั่นนั่นก็ถึงความสงบของการปฏิบัติเท่านั้น So as we continue to investigate and to look into ourselves and see the impermanent nature of this happiness and see the impermanent nature of the unhappiness, that these things continue to change and that they're uncertain, that the mind begins to turn away from those things, that dispassion arises, that we turn away and become fed up, no longer wish to reap those results and to indulge in these things. And as we turn away and detachment sets in, that we a very peaceful and tranquil state will arise in our minds. ไม่อยากเกิดมาอีกแล้วมันยุ่งนี่กรรมกถาออกไม่อยากจะยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เกิดมีความสงบขึ้นมานะที่ไม่มีความสงบที่เรามานั่งกรรมฐานกันนี่มันวุ่นในใจเพราะอะไรสิ่งทั้งหลายที่เราทำไว้แล้วมันเป็นกฎอันหนึ่งซึ่งมันมาตามทันของพวกท่านทั้งหลายหรือใครทั้งหลายทุกคนที่กฎนี้ได้ทำไปแล้วทำอันนี้ไว้อันนั้นเราจะเกิดขึ้นมาอันนี้เป็นเหตุเกิดขึ้นมาสิ่งที่คุณญาติโยมทั้งหลายที่มานั่งกรรมฐานในมีความสงบนี้ก็เรียกว่าผลมันถึงนั้นเหตุที่มันมีมาแล้วมันถึงเกิดความวุ่นอย่างนั้นบางคนก็สงสัยปัญหาเยอะเหลือเกินนะถ้าหากว่าไอ้ศีรษะเนี่ยถ้าไปทุกข์ดูเห็นจะมีแต่ปัญหาถึงนั้นนะมีแต่ความสงสัยถึงนั้นนะนี่เพราะอะไรอันนี้เราสร้างไว้แล้วในอดีตนั้นสร้างอย่างนั้นมันจะเกิดอย่างนี้สร้างอย่างนี้จะเกิดอย่างนั้นต่อตายกันมาถึงเป็นเหตุที่ให้เราไม่สบายใจเดี๋ยวนี้มันมีเหตุเกิดขึ้นมาบัดนี้เรามาฟังธรรมวันนี้ให้รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไรทำเหตุให้ยุ่งมันก็ยุ่งไม่ยุ่งเวลานี้ก็ยุ่งเวลาหน้าไม่ยุ่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่ยุ่งชาตินี้ก็ชาติต่อไปตรงนี้ความยุ่งอย่างนั้นอันนี้ท่านเรียกว่ากรรมก็ได้นี่ฉะนั้นวันนี้ก็ให้โยมพากันรู้จักพิจารณาแล้วก็ให้อภัยด้วยนะวันนี้พูดมากไปแต่วันนี้นะพูดมากก็เพราะว่ารักโดยธรรมะแต่อาตมาก็มาอเมริกานี่ไม่เคยมานะมาเราจะไปของดีมาให้โยมทุกคนให้ไปพิจารณาดูนะ So as when this passion detachment sets in, that we turn away from all things, that we no longer want to be reborn, we no longer want to be born again. He said that all of the things that each and every one of us is experiencing here, coming to sit, all of the things that we're having to deal with, having to put up with and suffer through, he says, come, this is what we can call the fruit of past actions, of things that we have done in the past. And this is the law, or you can say the law of karma, manifesting itself, that we've in the past put in these conditions to reap and to for the result and the fruits and things that we're reaping right now. So that we have to learn to deal with these things and understand and know that this is a natural law, that it arises from a cause. And when there's causes, there's going to continue to be effects, so there's going to continue to be the results from those causes. And this we call the law of karma. So that today he has spoken about quite a bit, and this is his first trip here to America, so he sees that there's many things to say, and he wants to leave you with, to pass on to all of you. เทศยาวไปล่ามแปลก็เรียนดีฉลาดขึ้นนะ ถ้ายิงนกเห็นจะถูกทุกตัววันนี้เนาะ
ถ้ายิงนกปงมันจะถูกทุกตัวบางวันถูกไหม He says today he thinks if he was like shooting birds, he says he thinks that he would have hit every one of them today. Is that right? แต่ละพระจะมาถามถึงแค่นี้แล้วก็ต่อนี้ไปก็เป็นโอกาสพวกญาติโยมในพิจารณาโดยตนเองนะให้รู้จักดีชั่วให้รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไรถ้าเห็นของที่ไม่ดีมันทำกลุ่มแต่เราพยายามเคลียร์มันออกเคลียร์มาให้คนเห็นก็ได้เคลียร์คนเดียวก็ได้ให้มันเบา So today this is all that he has to say, and that now it is your responsibility to take these things upon yourself, to investigate them, to contemplate them, and to work with them for yourselves, to know those things which are good and bad, know those things which are right and wrong. And he said that in your development of your practice, he said to relinquish those things which are bad and unwholesome. He says you don't have to let anybody see that or know that. He says that you can just sweep them away and clean them away in yourself, and you don't have to make a big thing out of it and let other people know, but just to continue your practice in this way, continue to develop that which is wholesome, which is good, and to continue to relinquish, to let go of those things which are unwholesome and bad. อาตมามันเป็นพระอยากจะพูดตรงไปตรงมาพูดไม่รู้เรื่องไม่อยากจะพูดเลยก็พูดให้มันรู้เรื่องเลยเนี่ยใครจะเอาก็เอากันใครไม่จะเอาก็เลิกกันเนี่ยสบายดีนะ He says he's a monk that likes to speak very directly and to get right to the point, and not to do that, he says, is not useful for anything, and really no real value or positive result will arise from it. So he said, if nobody's willing to listen to his direct, immediate teaching, that he can just finish and quit right here, and that would be fine as well. ฉะนั้นพวกเราอย่าคิดให้มันมากคิดให้มันรู้จักอย่างนี้ไม่รู้ต้องทำให้จิตเราสงบซะก่อนที่มันรู้ไม่ต้องคิดไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี่เองมันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั้นไม่ใช่ปัญญานะไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อยไม่รู้เรื่องคิดอะไรยิ่งวุ่นวายฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายามอย่าให้คิด In regards to the practice that we want to simplify things, and the way we do this is to slow down and ideally to bring all of our thinking to a very mild state, that because we think so much that we can't penetrate, we can't look into ourselves because of this confusion that we create with so much thinking. And thinking is not wisdom, so that we have to learn how to get beyond or penetrate through all of this thinking and just to simplify ourselves down, coming here to just do the simple practice that's offered that we have, and that's enough. อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรอ Sitting at home and doing a lot of thinking, have you ever escaped suffering in that way? นี่ให้ดูอย่างนั้นคิดมากๆไปก็ยิ่งน้ำตามันไหลออกด้วยละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญา So that the more you think, the more that you get confused, and the more that you shed tears and cry about the big mess that we have ourselves in. So again, he's re-emphasizing that that is not wisdom, that thinking is not wisdom. มิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องให้หยุดคิดอย่างแจ็คที่มาฝึกหยุดคิดนั่งให้สงบให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไปถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิดแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิดเมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้นมีพร้อมทั้งความคิดมีพร้อมทั้งปัญญาเป็นคู่กันเลยถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้นมันถึงยุ่ง That the Buddha was a very wise man, and that he pointed the way for us to realize our own wisdom, and that in our thinking process, as long as we continue to indulge in it and don't know how to
tranquilize, to make ourselves peaceful through the concentration that we develop, the samadhi that we can never realize and wisdom can never have a chance to arise, so that it's only through the tranquilizing, the collecting and the calming of the mind that it can become still enough so as to allow wisdom to arise. When wisdom truly arises, then that's the Dhamma. When we realize that we can learn to use, or that wisdom and the actual thinking process will in fact be one and the same thing. But until we really do make our minds peaceful so that we can see this clearly, then of course it just runs wild and we never penetrate into its true nature. อันนี้เป็นเครื่องอุปกรณ์อันหนึ่งจะให้เราปฏิบัติสะดวกนะที่นี่เมื่อมีศีลบริสุทธิ์ดีแล้วนี่มีความรักกันซื่อสัตย์ก็มีความสุขความเดือดร้อนไม่มีแล้วก็เมื่อความเดือดร้อนไม่มีแล้วก็เรียกว่าไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างนี้มีความสุขท่านเรียกว่าสักขะนี่คืออยู่ในเมืองสวรรค์แล้วสบายกินก็สบายนอนก็สบายสบายนั่นเรียกว่าสุขสุขเกิดจากศีลที่การกระทำมาแล้วเพราะว่าทำอย่างนี้เป็นเหตุให้อันนี้เกิดขึ้นมาละความชั่วเช่นนี้เป็นกฎอันหนึ่งเพื่อให้ความดีนี้เกิดขึ้นมานี่ถ้าเราชำระศีลอย่างนี้ความชั่วนี้ไปความสุขเกิดขึ้นมานี่เลยเกิดเพราะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสุขนี้ที่นี้ยังไม่จบแค่นี้นะคนเราถ้ามีความสุขเราชอบเผลอเหมือนกันเนี่ยชอบเพลินไม่อยากไปที่ไหนชอบติดสุขนั่นแหละไม่อยากจะไปที่ไหนแล้วชอบสุขมันเป็นสักขคถาเมืองสวรรค์ถ้าพูดตามปุกราธิฐานเป็นเมืองสวรรค์ผู้ชายก็เป็นเทวบุตรผู้หญิงก็เป็นเทวดาเนี่ยสบายไม่รู้เนื้อรู้ตัวอย่างนี้อันนี้ท่านว่าพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าอันนี้เมืองสวรรค์อย่าไปลืมมันให้พิจารณาอีกให้พิจารณาโทษของความสุขอีกไอ้ความสุขนี่มันไม่แน่นอนเหมือนกันมีความสุขแล้วเมื่อไรไอ้ความสุขจะเลิกจากเราเป็นของไม่แน่เหมือนกันเมื่อความสุขเกิดเลิกจากเราความทุกข์เกิดขึ้นมาเราก็ร้องไห้อีกแหละแน่นางเทวลาให้แล้วทีนี้เทวบุตรต้องร้องไห้เป็นทุกข์แล้วท่านจึงให้พิจารณาโทษของมันโทษของความสุขมีอยู่แต่ในเวลาที่มันมีสุขนี้ไม่รู้จักมันมืดประการหนึ่งมีความสุขนี่ปิดไม่เห็นทุกข์เกิดขึ้นมาที่ไอ้ความสุขนี่ก็ยังไม่ใช่เหมือนกันเป็นกิเลสอันหนึ่งเป็นกิเลสอย่างละเอียดที่คนทั้งหลายชอบกันทุกคนชอบมีความสุขนี่ที่เราไปชอบมันเองแหละเมื่อหากเวลามันที่ไม่ชอบแล้วมันจะทุกข์เกิดขึ้นมาอันนี้ท่านจึงให้พิจารณาทับเข้าไปอีกทีหนึ่งสุขนี่มันก็ไม่แน่เหมือนกันให้เห็นโทษของความสุขเมื่อมันเปลี่ยนขึ้นมาแล้วมันจะมีทุกข์เกิดขึ้นนี่เป็นของไม่แน่เหมือนกันอย่าไปหมายมั่นมันอันนี้เรียกว่าอธินวกถานี้มีความสุขแต่พิจารณาความสุขอีกทีหนึ่งอย่าปล่อยเฉยอย่างนั้นให้เห็นเช่นนี้ก็จะเห็นความสุขนั้นเป็นเรื่องไม่แน่นอนเมื่อเห็นของไม่แน่นอนเช่นนั้นเราก็ต้องไม่เข้าไปจับอย่างเต็มที่เราไม่ยึดอย่างเต็มที่มันคือยึดมาดูแต่ก็วางไม่ใช่ยึดไม่วางอย่างนี้เห็นความสุขอย่างนี้เป็นคนละครึ่งไอ้ครึ่งหนึ่งเป็นส่วนดีครึ่งหนึ่งเป็นส่วนชั่วถ้าเรารู้จักประมาณไอ้ความสุขนี่เราก็เห็นโทษมันเหมือนกันให้พิจารณาอย่างนี้มีสุขก็พิจารณาสุขไปอีกเป็นสักกถาแล้วเห็นโทษของความสุขอีกอันนี้เป็นคุณสมบัติของผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้หลงทางอันนี้ก็จำไว้อันหนึ่ง So as we develop, as we purify our sila, that we will begin to reap then the fruits, the results of the purification of our sila, and that we will experience the joy and the happiness, the serenity that comes from having purified one's sila, and that whatever we do, that will be very happy in a very happy state,
and that the harmony, the peace and harmony that we will have in our lives will be indeed great, that everywhere thing that we do, everywhere that we go, that we will be what we could say temporarily contented and happy. And but he says, and he compares this to having entered heaven, a heavenly state, and so that we become like Mr. and Mrs. Tevada. And Tevada is like a celestial being or a deity, and this is of course a anthropomorphic way of a simile, a way of talking about our mental happiness that is the result from having relinquished those things which are bad, which are unwholesome, which are evil, and having developed those things which are good, which are wholesome. And so he says, when people do develop this, that you have to take it a step further, that when people have reaped the fruits, purifying their sila in this way, that they tend to forget themselves in it, they tend to lose themselves in that happiness. And he says, this is a danger, this is something that we must be careful of, that very happiness that we're experiencing is like closing the door or putting the unhappiness because of the characteristic of this happiness, that it is impermanent, that it's like not letting us see the other side, that when this changes, that we can then experience unhappiness and suffering. So we must be very careful to look deeper into this happiness and not to lose ourselves in it, not to forget ourselves in it, but to, as we experience it and the results of these good deeds, that we don't attach or cling too tightly to them, and we know how to look into them deeper and know that this as well is a changing condition, that is an uncertain thing. จิตใจมันวุ่นวายมากก็ตั้งสติขึ้นสูดลมเข้ามันมากๆจนมันไม่มีที่เก็บแล้วก็ปล่อยออกให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้แล้วก็หายใจเข้ามาอีกสูดให้มันเต็มแล้วก็ปล่อยออกไป3 ครั้งตั้งจิตใหม่มีความสงบขึ้นถ้ามีอารมณ์วุ่นวายก็ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งจะเดินจงกรมก็ตามจะนั่งสมาธิก็ตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดลงในที่สงบตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไปนั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างแต่ว่าอิริยาบถนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น That as we do this practice, if we find that we can't settle into it, that the mind is very agitated and restless and wandering about, jumping about, that we can take a very deep inhalation, a complete breath, very deep breath, and then to let it all out again, and to do this 3 or 4 times, and again let it go to its natural flow. Each time that we feel, or that the mind does become very agitated in this way, that we can use this as an aid to help to calm ourselves down. And the same in walking practice, that if we find that we can't settle into our walking path, that we can stop and do the same thing to one point, bring ourselves right into the present moment until those things go away, and then we continue our walking. And the same in sitting, when this happens, that we take a very deep inhalation and exhalation to kind of recollect ourselves and begin again. บางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องให้มีจิตมีผู้รู้แล้วก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างไอ้ความเป็นจริงน่ะผู้รู้นั่นน่ะสมมุติว่ามันเป็นจิตจ้ะไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่นติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติตามดูจิตเป็นผู้รู้ไอ้ผู้รู้ที่มีอาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้นอย่าเผลอไปอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้ว So in the practice, the one who knows is the one who is aware right now,
who is looking and being aware right now. The conditions of the mind, as those things come and go, that is the mindfulness, that we're in fact being mindful of them and being the one who knows, so that these two are combined together to look at and to be aware of the movement of the mind as we sit. แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้วจิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบเหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่งที่เอาไก่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียวไก่ที่อยู่ในกรงนั้นก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้นอาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรงไอ้ความรู้สึกของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นวายถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไรบางคนก็เมื่อมันมีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ผิดไปไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่รำคาญมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไร So that as we sit and develop and train ourselves, that our minds can reach a state which is tranquil and peaceful. And in this state, things that still do arise, that we can be aware of them and just to note their coming and going. He compares it to like taking a chicken and putting the chicken in the cage, and the chicken can move around in the cage, but that it doesn't go outside of the cage. If it in fact goes outside of the cage, then it is lost, or that it has lost that state of tranquility. So in the same way, the mind, that it's in a tranquil state, but that the movement of the mind, that we're very clear and aware and mindful of it. ตัวที่มันสำคัญก็คือตัวมันออกจากกรงไปเช่นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้ลืมไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้านไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวโน่นสารพัดอย่างนู่นบางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ้าวอะไรตายไม่รู้เรื่องนี่ตัวสำคัญระวังให้ดีตัวนี้ He says the thing that we must be very careful of and watch for is of course when the mind goes out of the cage and goes back home and wanders around the shopping center, a department store, and wherever it might decide to go, and 30 minutes later it decides to come back, and wow, where have I been? And so this is the thing that we must be very cautious about and be on the alert for. ตัวนี้ตัวสำคัญมันออกจากกรงไปแล้วนี่มันออกจากความสงบแล้วต้องระวังต้องให้มีสติเมื่อรู้เมื่อไรต้องพยายามดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนคือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี่เท่านั้นเองให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่แต่สมมติว่าที่ดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตเท่านี้ก็สังเกตว่ามันไปโน่นมันไปความเป็นจริงมันไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้เราก็มีสติพึบเข้ามาแล้วมันก็มาทันทีเลยมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เองให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิต So we must be very careful about this. So when the mind does wander and goes outside, that we must know how to pull it back, to bring it back. But he takes that a step further and he says, and in fact, the mind really goes nowhere, that it's right here all of the time. And when we're aware of that, when we're mindful of that, that movement of the mind is taking place right here, and it really goes nowhere. So that very mindfulness itself is the thing that brings it back, and brings it back to the place that it never left. จิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลมติดต่อกันไม่ได้ขาดรู้ตลอดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่รู้ลมอะไรมันไปที่ไหนนั้นเรียกว่าขาดถ้าหากว่ารู้เมื่อไรมีลมแล้วก็มีจิตมีลมมีความรู้สึกสม่ำเสมอนี้ก็เรียกว่าอันนั้นน่ะอยู่กับเราแล้ว So that as long as we are mindful of our breath, the in and out flow of the breath,
that it doesn't wander, it doesn't go anywhere. But when that mindfulness is destroyed, when that mindfulness falls away, then of course it's as if the mind has gone from its meditation subject, from its mindful point. But as long as we remain mindful of this, that it remains here all the time. อันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปชัญญะสติคือมันระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้รู้ตัวกับอะไรกับลมอย่างนี้อยู่ทำช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าเรารู้ตัวอยู่อย่างเนี้ยเรียกว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้ที่คนมันยกไม้ยกวัตถุที่มันหนักๆอยู่2 คนเนี่ยหนักจนจะทนไม่ไหวอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะมีคนมีเมตตาอย่างปัญญามองเห็นอย่างปัญญาก็วิ่งเข้ามาช่วยเนี่ยอย่างนี้แต่มีสติมีสัมปชัญญะรู้อยู่แล้วกับปัญญาเกิดขึ้นมาตรงนี้ช่วยกันมีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญามันช่วยกันอย่างนี้ So as we sit and develop our practice, that the two things that become apparent are sati, which is mindfulness, and sampajanya, which translates as clearly comprehending, clearly aware of things, that these two go hand in hand. And as we develop this and practice this, he said it's like, uses the simile of two people carrying a heavy piece of wood. And as they're carrying it, that it becomes clear and aware that the mindfulness and clear awareness of the carrying of this piece of wood is the cause, for the arising of wisdom. And this is the third factor that appears, that comes along to help mindfulness and clear awareness. เมื่อมีปัญญาเข้ามาช่วยมันจะรู้จักอารมณ์เช่นมานั่งอาการจิตมันมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญาอารมณ์ผ่านเข้ามามันเกิดความรู้สึกกันเนี่ยบัดนี้เราคิดถึงเพื่อนไม่ใช่โกหกหยุดเลิกไอ้พรุ่งนี้เราจะไปที่โน่นเลิกไม่เอาอันนี้เราคิดถึงคนนั้นไม่ใช่เลิกไม่เอาอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันทั้งนั้นไม่เอาอย่ามายุ่งเลยไม่แน่นอนของไม่แน่นอนทำสมาธิอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นไม่แน่ทำสมาธิอย่างนี้มันจะรู้อย่างนั้นไม่แน่อาจารย์ฉันสอนมาไม่ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เลิกในเวลานี้อาจารย์นั่นไอ้พวกเซนบอกอย่างนี้ไม่ใช่อย่าพูดเลิกหมดทุกอาจารย์อย่าเอามากวนในเวลานั้นถ้ามันเลิกหมดแล้วมันจะเหลือแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาล้วนๆถ้าหากว่ามันอ่อนเมื่อไรเป็นต้นมันก็เกิดความสงสัยขึ้นมาอาจารย์นั่นสอนอย่างเลิกไม่เอาอาจารย์นั่นสอนอย่างไม่เอาอย่างนั้นเลิกให้เหลือแต่สติสัมปชัญญะกับปัญญาเท่านั้นพยายามไม่มีสติที่สุดตรงนี้นะต่อไปทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดเวลานั่นแหละเนี่ยมันจะได้เห็นตัวสติเห็นสัมปชัญญะแล้วก็เห็นปัญญาแล้วก็เห็นตัวสมาธิเห็นไปหมดทุกอย่างเมื่อเราเพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้สัมปชัญญะเราก็จะเห็นได้สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญาจะเห็นครบในที่นั่นเลยไอ้แต่ที่มันจรมาข้างนอกเรียกว่าอารมณ์นั่นให้เรากันไว้เราจะชอบใจก็ตามเถอะว่าเลิกไม่แน่ไม่ชอบใจก็ไม่แน่มันเป็นนิวรณ์ทั้งนั้นทั้งนั้นสิ่งทั้งหลายให้กวดให้มันเตียนหมดให้เหลือแต่สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิความตั้งใจมั่นปัญญารอบรู้อยู่นั่นนี่ให้เข้าใจอย่างนี้ So as we develop these three factors, the mindfulness, the clear awareness, and the wisdom, that they will reinforce each other and make us very stable in our practice, so that all things that arise in the mind, all conditions of mind, all of the feelings and mental thoughts and moods that arise in the mind, that right away we will recognize them as impermanent and we won't let them get a hold on us. And as long as we remain firm in this, that all things will come and they will go, that we won't give them a second chance. And but soon as this mindfulness and this our clear comprehension and wisdom factors begin to slacken, that such things will come up as
we have doubts about this practice, and we lose ourselves, and we forget ourselves, and we get lost and caught and trapped in doubting, about the practice that we're doing, about other teachers, about other methods. But if we again reestablish ourselves and bring it back into the present moment, that that will be clearly aware and mindful and know how to deal with these things in the ever-present moment. And as we do develop this practice, that all things that arise in the mind that we will be clearly comprehending and aware of, and will know how to free ourselves from them, to let these things come in and to let them go out again. กิเลสนี่เหมือนแมวถ้าให้กินตามใจมันก็ยิ่งมาเรื่อยๆอีกวันหนึ่งมันกวนนะไปต้องให้อาหารมันเถอะมันจะมากี่วันมาร้องแงว2 วันไม่เห็นคนนี้กิเลสไม่ชอบเราแล้วเราก็จะได้สบายต่อไป He says our kilesa, our defilements, are like a cat, that as long as we continue to feed the cat, that it will keep coming around and meowing and coming to bother us. But right away, when we no longer feed it and refuse to feed it anymore, then it's only a few days and it's going to go away. It will no longer come around to bother us. ทำให้กิเลสกลัวเราอย่าให้ทำให้เรากลัวกิเลสให้กิเลสกลัวเรา So to make our defilements afraid of us, not that we shouldn't be afraid of our defilements. นี่พูดให้เห็นในธรรมในปัจจุบันในใจของเราเดี๋ยวนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราอยู่ที่ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นในใจของเราเป็นอย่างนี้พูดตรงที่ก็รู้ได้ทุกคนเห็นทุกคนไม่ใช่อยู่ตำราลึกๆไม่ต้องไปเรียนให้มันมากพิจารณาเดียวนี้ก็เห็นที่อาตมาพูดตัวนี้เห็นทุกคนเพราะมันมีในใจทุกคนมันมีกิเลสทุกคนเลยไหมถ้ารู้มันได้อย่างนี้ก็รู้จักมันก็มีกิเลสทุกคนอย่างนี้นี่เราต้องการไม่เลี้ยงกิเลสไว้ให้รู้จักกิเลสอย่าให้มันมากวนเราอย่างนี้อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราจะควรรู้ให้มีในใจไว้ So in this way is the way that we can come and study the Dharma of the Buddha, that you don't have to seek the scriptures, to seek sacred books and things to try and find the Dharma of the Buddha, that in just this simple example, this simple teaching that he's giving you right now, that if each and every one of us looks into themselves and reflects on this and contemplates it, that we can see this very simple teaching and realize it for ourselves, that we don't have to look to very profound examples and very profound teachings and scriptural quotations from various masters and patriarchs and things, but just from this very simple and down-to-earth kind of approach that we can see and realize for ourselves the Buddha's Dhamma. นี่การเห็นแก่ตัวด้วยวัตถุเราเห็นได้อย่างนี้ทีนี้การเห็นแก่ตัวด้วยความเห็นอย่างเราทุกคนใครจะไปเรียนมาจากทิเบตก็ได้มาจากเซนก็ได้เถรวาทก็ได้คริสต์ก็ได้แล้วก็เข้ามารวมกันอันนี้ก็ให้ทานความเห็นเหมือนกันอย่างของฉันถูกของคุณผิดของฉันดีของคุณไม่ดีอย่าให้ทานใครดีก็ดีไปใครถูกก็ถูกไปให้ทานเลยอย่างนี้หมดปัญหาแล้วนี่การให้ทานด้วยทิฏฐิมานะความเห็นไม่มีเรื่องให้ได้ไม่เห็นแก่ตัวนะนี่การให้ทานความเห็นความมานะความยึดมั่นถือมั่นนี่ก็เป็นการให้ทานไม่เห็นแก่ตัวอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องแบ่งเบากิเลสเราออกเยอะเหมือนกัน So these examples that he was giving you in regards to dana, to generosity, he says this is in a material way, how to give things in a material way, to give objects, give food, whatever it might be. And so he is talking about a more refined, a more subtle type of giving, and that comes with of the giving of one's pride, of one's views and opinions. For example, all of the people here, many of us have studied with different teachers, and probably everybody has their particular method or their particular approach and school that they prefer. Some prefer the Tibetan, some prefer the Zen, some Theravadan. But whatever the case, when we hear other people's teachings and listen to other people, and we think when they're talking, we think, oh,
their method is no good, but our method is the best, or that, oh, that's not wrong and ours is right. He said to really look at that and to be generous and to give that up, to let it go, and to be generous in this way, not to cling and to hold to one's stubborn views and opinions and things that you know, but to keep them to yourself and just to listen and not to make yourself very arrogant and proud and haughty, but rather to learn how to give these things up.